Asri dari Fakultas Kesehatan jurusan Sarjana Kebidanan. Ini saya akan mempraktekkan bagaimana cara membuat masker kain. Nah, mengapa sih masker itu sangat penting untuk kita? Yang mana masker itu sangat berguna untuk melindungi kita dari virus yang akan masuk ke dalam tubuh kita melalui hidung maupun mulut. Nah, terus baliknya, kita tidak menularkan penyakit kita kepada orang lain. Langsung saja, alat dan bahan apa saja yang kita gunakan untuk membuat masker kain tersebut. Yang pertama adalah kain dengan ukuran panjang kali lebarnya 30 dikali 18 cm. Kalian bisa menggunakan bahan kain jenis katun yang mana itu sangat nyaman dan tidak sesak napas ketika kita gunakan nantinya. Bahan kedua yaitu jarum gunanya untuk menjahit. Kemudian yang ketiga jarum pentul, yang mana ini nanti agar lipatan-lipatan kainnya tidak mudah tergerak ketika kita menjahit. Kemudian benang untuk menjahit juga. Dan terakhir gunting untuk menggunting benang dan kain nantinya. Yang pertama, kainnya kita setrika atau kita lipat dengan kita setrika agar tidak mudah tergerak 2 kali. Jadi saya menggunakan kain yang saya potong. Nah, jadi kan di ujung-ujungnya itu kan ada ya serat-seratnya. Serat tersebut tidak berkerumbut, lipat ditekankan seperti ini, kelihatan nggak? Oke, nah itu, untuk agar tidak mudah tergerak, kita setrika. Ketika nantinya ini menjadi rapi kelihatannya. Nah, tadi kan sudah sampai bagian dimana menyetrika. Ini hasil setelah sudah disetrika. Ada lipatan kan? Berikutnya setelah disetrika tiap ujungnya, sisi kiri dan sisi kanan, kita jahit dengan jarum. Pada cara menjahitnya seperti ini. Nah, ini kan dilipat kan? Nah, ini kita jahit. Jahitnya itu kalau bahasanya itu menjelujur aja, yang lurus-lurus, tapi harus rapi. Nah, usahakan juga menggunakan warna kain dan benangnya itu sama. Misalnya seperti yang saya gunakan sekarang ini, itu kan kainnya warna hitam. Nah, usahakan juga benangnya juga harus warna hitam. Kenapa? Supaya nanti benang dan kainnya itu warnanya menyatu, jadi kelihatannya rapi. Nah, sudah selesai. Ini bisa dilihat hasilnya. Lakukan hal yang sama juga yang di sisi sebelahnya, kita jahit juga. Nah, sudah jahit sisi kanan dan sisi kirinya tadi. Nah, langkah berikutnya adalah pastikan terlebih dahulu bahwa panjang dari ujung sini sampai ujung sini itu sekitar 26 cm lah. Nah, kemudian kita lipat seperti ini. Nah, untuk ukuran melipat ke dalamnya ini itu kira-kira 5 cm. Kemudian setelah dilipat kita setrika lagi. Sama juga dilakukan di sisi sebelah kanannya. Kemudian tahap berikutnya adalah kita dari ujung sini kita kasih tanda. Nah, dari puncak sini ke puncak sini kiri kanan itu 3,5 cm. Jadi jumlah 2 cm itu ada 5 kali. Kemudian yang terakhirnya sisanya. Tahap berikutnya yaitu ini tanda nomor 2 terakhir yang ini. Nah, ini bisa kasih lipat ke sini. Nah, jadi kayak gini. Usahakan rapi. Oke, sudah. Kita setrika. Nah, jadi lipatan berikutnya dari yang ini kan tadi nomor 2, lalu diambil nomor 4 nya.
lipat lagi, tarik sampai ke nomor 3. Sudah. Kemudian yang nomor di atas jadi nomor 6 dilipat ke nomor 5. Oke, sudah. Lalu disetrika. Nah, tadi kan sudah sampai menyetrika tadi. Nah, tadi setiap lipatannya jangan lupa dikasih jarum pentul seperti ini. Nah, ujung sebelah sini dan ujung sebelah sini kita jahit. Nah, kita jahit ya, kan tadi ujungnya sebelah sini. Oke, berikutnya adalah tahap 2, yang mana kita membuat tali untuk masker ini. Kalau kita segini. Nah, yang ini kita lipat 2, tarik ke 2, lalu kita lipat lagi. Jadi yang bekas kotakannya itu kayak dikedalamkan, jadi nggak kelihatan. Nah, tadi kan sudah sampai tahap mana membuat 2 buah kain panjang, yang mana nantinya berguna untuk mengikatkan masker yang sudah kita buat. Nah, jadinya itu seperti ini. Oke, kita lanjutkan ya. Tinggal sedikit lagi. Nah, maskernya sekarang sudah jadi. Bagian belakang masker itu ada kantongnya, yang mana bisa kita isi dengan tisu. Nih, seperti ini kita masukkan. Jadi seperti ini. Jadi ketika ketarik, nih ada tisu, sudah siap untuk digunakan. Sudah jadi. Maskernya sudah jadi dan nyaman untuk digunakan. Nah, masker ini cukup efektif untuk kita gunakan karena yang pertama kita mulai ada filter di dalamnya, kita bisa letakkan tisu di dalamnya. Tapi ingat ya, masker kain ini setiap harinya harus dicuci. Untuk apa? Sehingga cairan yang tertumpuk di kain tersebut ini harus kita bersihkan. Jadi setiap harinya harus kita ganti dengan yang baru atau yang sudah pernah dicuci. Jadi sehari ini kita pakai ini, besok kita pakai yang lain, atau yang ini sudah kita pakai, lusa nantinya baru kita pakai lagi setelah kita cuci pastinya. Oke, untuk menutup video ini terima kasih. Saya Siti Aprianti pamit undur diri. Kalau ada salah dan perkataan maupun tingkah laku baik itu disengaja atau tidak disengaja, mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Stay safe, stay at home. Jangan lupa untuk gunakan masker kemanapun dan dimanapun. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.